dahsyatnya orang berkomentar tanpa dasar ilmu, menjawab soalan tanpa ilmu. Al-Imam Malik alaihi ridwanullah didatangi oleh seorang daripada Maroko. Ditanya lebih kurang ada 10 soalan lebih kurang, dijawab 8. Dijawab 2. Yang 8 dia kata Allahu a'lam, Allah yang maha mengetahui. Siapa dia? Imam nomor 2 setelah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, imam besar. Kata orang yang bertanya daripada Maroko itu, ya Imam, kami ini jauh-jauh daripada Maroko datang tanya 10 soalan, kau jawab 2 saja, yang 8 kau jawab, engkau jawab Allahu a'lam. Nanti kalau kami balik pergi ke Maroko, macam mana nak jawab dengan orang-orang di Maroko? Kata Imam Malik, bagi tahu kepada mereka. Imam Malik kata Allahu a'lam. Berhati-hati ketika menjawab. Zaman sekarang semuanya pandai, khususnya dalam Facebook atau dalam YouTube untuk bagi komentar. Kita berada dalam krisis gopoh, tunjuk pandai walaupun tak pandai. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kamu jangan sekali-kali berkata atas apa yang kamu tak tahu, karena pendengaran dan mata serta hati akan disoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang bercakap tanpa ilmu, kalaupun kata-katanya itu betul, dia dusta. Orang bercakap tanpa ilmu, walaupun menepati kebenaran cakapnya, dia dusta. Kan tepat kepada benar, ya, tapi karena bercakapnya tanpa tahu kalau itu benar, itu dusta. Kebetulan saja itu benar. Yang namanya kebetulan bukan hakikat. Orang bercakap kebenaran, dia tahu perkara itu benar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Alhamdulillah, terhimpun pada malam hari ini banyak kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kebaikan yang disimpan balasannya di akhirat nanti oleh Allah. Bagi seorang yang beriman, meyakini bahwasanya balasan di akhirat ianya adalah lebih berharga, lebih bernilai, lebih bermanfaat, lebih berkesan berbandingkan apa-apa bentuk balasan di dunia. Tentunya di akhirat adalah lebih besar dalam kebaikan atau dalam kejahatan. Orang yang melakukan maksiat dan dihukum di dunia, maka kalau dia tidak bertaubat daripada maksiat itu, balasannya di akhirat lebih besar. Orang berbuat taat di dunia, apapun yang ia dapat daripada kenikmatan di dunia, kenikmatan di akhirat jauh lebih besar. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Tak ada siapa yang tahu bagaimana indahnya kenikmatan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat. Tak ada sesiapa pun, tak ada yang tahu hakikatnya. Kata baginda Rasulullah, ma la ain ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Kenikmatan yang Allah sediakan di akhirat itu tak pernah ada mata yang pernah memandang, telinga pernah mendengar, tak pernah terlintas dalam hati manusia. Yakni apa saja kenikmatan yang pernah dipandang oleh mata, di surga lebih jauh indah. Yang pernah dengar oleh telinga, di surga lebih indah. Apa yang terlintas dalam hati, di surga jauh lebih indah. Demikian disampaikan oleh seorang yang tidak pernah bercakap daripada hawa nafsunya, melainkan wahyu dari Allah, yaitu junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pertama, kebaikan itu kita berada di rumahnya Allah. Kedua, kita i'tikaf di rumahnya Allah. Yang ketiga, ini malam Jumat, malam mustajab doa. Kata Imam Syafi'i mengatakan 5 malam doa mustajab. Malam Jumat, malam pertama bulan Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan juga malam hari raya Idul Adha. Kita berada pada salah satu malam daripada 5 malam yang mustajab doa. Yang keempat, kita berada dalam majlis ilmu, menjadi tumpuan malaikat untuk datang pada majlis ilmu. Malaikat tidak datang pada majlis-majlis yang lain, tapi majlis ilmu dia datang. Apa sebabnya? Ingin mendapatkan pemberian yang Allah berikan
kepada mereka yang hadir dalam majlis ilmu. Ya salam, penduduk langit pun turun, datang. Ayataka penduduk Kuantan tak datang? Orang langit datang. Apa sebabnya? Karena pemberian yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan, tak ada siapa boleh bagi kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu, pemberian ini tak ada di langit, tapi ada di bumi. Allah bagi kepada cara seperti ini. Oleh sebab itu malaikat turun untuk mendapatkan pemberian itu. Itu kata Nabi SAW, inna lillahi malaikatan sayyarina fil ard. Allah itu cipta malaikat berkeliling di atas muka bumi. Kalau nampak majlis ilmu, majlis zikir, dia panggil satu dengan yang lain. Halummu ila baghyatikum. Jom kita tu pergi ke tujuan yang kita telah mencarinya, yaitu majlis ilmu. Maka mereka hadir. Mungkin malaikat lebih alim daripada kita, mungkin malaikat lebih tahu daripada kita, malaikat mungkin lebih baik daripada kita, tapi hadir juga. Apa sebabnya? Bukan karena kitanya, tapi karena majlis yang kita adakan tu, majlis zikir, majlis salawat, majlis ilmu, majlis Quranul Karim. Oleh sebab itu malaikat pun turun. Ini kebaikan-kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sebahagiannya saya sebutkan, adapun yang tidak disebutkan lagi banyak, lagi besar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesemua kebaikan itu kepada kita pada malam hari ini. Amin, Allahumma amin. Dalam hadis, tidaklah seseorang melakukan salat fardu lalu menunggu sampai salat fardu yang berikutnya itu dilakukan, Allah catat selama mana ia menunggu seakan-akan ia salat. Kita selama salat maghrib tunggu sampai isyak, kita belum salat isyak lagi, mungkin nanti kita selama 1 jam, 1 jam setengah seakan-akan kita salat, walaupun kita duduk, walaupun kita dengar, tapi dikira sebagai pahala orang yang sholat. Pahala ilmu lain, pahala etikaf lain, pahala sholat lain. Luar biasa Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita pada malam hari ini. Selagi mana kita duduk di tempat ini tidak berbicara yang tak baik dan tidak berhadas, selagi itu kita dikira dan diberi pahala seakan-akan melaksanakan sholat. Jadi ambillah peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada malam hari yang penuh dengan keberkatan ini. Dalam pembahasan yang lalu kita masih bertadabbur. Majlis ini adalah majlis untuk bertadabbur akan Al-Quranul Karim, dengan memahami maksud, tujuan firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran. Tadabbur bukan hanya kita mengulang kaji bacaan, tapi tadabbur juga memahami makna dan hakikat. Maksud daripada tadabbur, paham maksud ayat, itu tadabbur. Tapi kalau saling mengulang kaji bacaan, itu namanya tadarus. Tadarus Quran, kita mengulang kaji bacaan Quran. Tadabbur lebih menggunakan akal untuk memahami. Dalam Al-Quranul Karim, dalam surat Al-Kahfi, pertama kita dah bahaskan pada pertemuan yang lalu, surat Al-Kahfi kita sampai kepada ayat yang kelima ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Mereka tidak punya ilmu, ayah keturunan mereka pun juga tak punya ilmu. Sungguh besar bahaya kalimat yang keluar daripada mulut mereka. Sesungguhnya mereka hanya berkata yang dusta. Merujuk kepada golongan orang yang mengatakan bahwasanya Allah itu ada anak. Merujuk kepada golongan Kristen yang mengatakan Allah ada anak, yaitu Isa. Merujuk kepada golongan sebahagian orang-orang Yahudi yang mengatakan Uzair adalah anaknya Allah. Merujuk kepada sebahagian golongan orang-orang musyrik pada ketika itu yang mengatakan bahwa para malaikat itu anak perempuannya Allah. Subhanallah, kita ini kadang-kadang pelik melihat cara berfikirnya manusia. Bagaimana dikatakan Allah punya anak? Ya kan, kalau punya anak berarti ada istri. Kalau ada istri mesti berkawin. Takkan Tuhan itu berkawin? Kawin dengan ciptaannya sendiri, tak kena tempat, secara rasional pun tak kena. Kita dalam Quran, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah tidak beranak dan tidak diberanakan. Allah adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, maha kuasa, tak perlu kepada apapun.
Tidak perlu ada sesiapa yang membantu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada Allah memerlukan kepada apapun daripada makhluknya. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah bila perlu sesuatu hanya berkehendak sesuatu dengan kun fayakun. Jadilah segala-galanya dengan kehendak yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun karena adanya golongan orang-orang yang tidak bijak menggunakan akal sehingga menisbahkan kepada Allah adanya anak, maka dalam hal ini mereka orang-orang yang menuduh kepada Allah bahwasanya Allah punya anak, mereka punya dasar, mereka punya sandaran hanya hawa nafsu sahaja, hanya buah fikiran sahaja, tanpa ada kebenaran pada apa yang dikata. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwal anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Sesungguhnya mereka ke atas apa yang mereka kata tentang ketuhanan itu hanya prasangka sahaja. Tahukah apa menimbulkan bahwasanya kaum musyrikin menyembah berhala? Dulu Mekah itu Ka'bah tak ada berhala. Nabi Ibrahim wafat turun-temurun tak ada berhala. Sampailah ke zamannya seorang bernama Amr bin Luhai. Amr bin Luhai pergi ke negeri Asyam. Nampak ada orang sembah patung, sembah berhala. Katanya, apa yang sedang kamu lakukan? Katanya, kami sembah Tuhan kami. Katanya, boleh kamu bagi satu kepada aku Tuhan kamu untuk kami sembah di negeri kami? Katanya, Tuhan pun import, pinjam daripada luar. Maksudnya Amr bin Luhai bawa Hubal yang paling besar. Oh subhanallah, jauh-jauh daripada Syam dibawa Hubal itu, Hubal berhala itu, sampai ke Mekah, diletakkan di Kaabah. Ini Tuhan kamu. Sebelumnya dia apa? Macam mana boleh dia create satu ideologi tanpa dasar, tanpa bukti, tanpa berfikir, tanpa ada sebab untuk diterima? Tahu-tahu itu berhala jadi Tuhan. Akal siapa yang waras boleh terima pemikiran seperti itu? Kalau betul menggunakan akal, tak akan mungkin terima. Tapi karena akalnya ada tapi tak diguna, maka dia boleh terima. Oleh sebab itu ada beda orang punya akal dengan orang menggunakan akal. Orang yang menggunakan akal pasti punya akal, tapi orang yang punya akal belum tentu guna akal. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menyebut orang berakal itu ulul albab. Apa ulul albab? Orang yang dia menggunakan akal fikirannya untuk berfikir. Tapi orang yang punya akal tapi tak digunakan akalnya, maka di akhirat nanti dia kata, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Di akhirat nanti dia kata, andailah kita di dunia ini mendengar dan berakal. Kamu di dunia berakal atau tidak? Kalau kamu tak berakal, kamu gila, untuk apa dia dalam neraka? Orang gila tak masuk neraka, orang gila masuk surga. Tapi dia punya akal tapi tak digunakan akalnya, maka dia mengandaikan, andailah di dunia aku guna akal. Akalnya ada tapi tak diguna. Faham dong? Oleh sebab itu, in yattabuna illa dhann, mereka hanya mengikut hawa prasangka dan hawa nafsu, walaupun kebenaran nyata di hadapan mereka. Ketika mereka mendakwa dengan dakwahan yang sedemikian tanpa asas dan akal fikiran yang waras, maka ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Katanya, malahum bihi min ilm, mereka tak punya ilmu pada apa yang mereka dakwa, mereka tak ada ilmu. Wala li abaihim, orang tua dan tok nenek mereka pun juga tak punya ilmu. Dinafikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bahwasanya mereka bercakap tanpa dasar ilmu. Ayat berbicara tentang betapa bahaya orang bercakap tanpa ilmu. Ayat berbicara dahsyatnya orang berkomentar tanpa dasar ilmu, menjawab soalan tanpa ilmu. Al-Imam Malik alaihi ridwanullah didatangi oleh seorang daripada Maroko. Ditanya lebih kurang ada 10 soalan lebih kurang, dijawab 8. Dijawab 2. Yang 8 dia kata Allahu a'lam, Allah yang maha mengetahui.
Siapa dia? Imam nomor 2 setelah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, imam besar. Kata orang yang bertanya daripada Maroko itu, ya Imam, kami ini jauh-jauh daripada Maroko datang tanya 10 soalan, kau jawab 2 saja, yang 8 kau jawab, engkau jawab Allahu alam. Nanti kalau kami balik pergi ke Maroko, macam mana nak jawab dengan orang-orang di Maroko? Kata Imam Malik, bagi tahu kepada mereka. Imam Malik kata Allahu alam. Berhati-hati ketika menjawab. Zaman sekarang semuanya pandai, khususnya dalam Facebook atau dalam YouTube untuk bagi komentar. Orang yang gatal tangannya, dia buat satu rekaman video, dia rekaman, letakkan sini. Jom kita komen. Oh, mufti semua, satu Malaysia jadi mufti. Untuk komen apa saja yang diletakkan dalam video. Imam Malik ditanya tentang 8-10 soalan, 8 kata Allahu alam. Kita berada dalam krisis, gopoh, tunjuk pandai walaupun tak pandai. Berhati-hati, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kamu jangan sekali-kali berkata atas apa yang kamu tak tahu, karena pendengaran dan mata serta hati akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan apa? Pendengaran dan juga telinga. Apa sebabnya? Karena pendengaran dan mata, karena 2 ini pintu kepada hati untuk lisan bercakap. Lisan ini hanya macam speaker saja. Lidah ini hanya macam alat saja. Tapi yang bagi inspirasi kepada lidah bercakap, otak dan hati. Hati ini berbicara melalui apa yang dilihat dan apa yang didengar. Saya nampak di masjid ini, mata saya nampak, maka otak saya katakan, oh ada ramai di sini, oh ada Datuk Sri di sini ada, Ustaz tidak ada, Ustaz Uwais ada di sini. Daripada mana saya boleh tahu? Mata saya tengok, mata bagi tahu kepada akal, akal bagi tahu melalui lisan. Oleh sebab itu dikatakan inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Faham tak? Dan Allah berbicara pada ayat ini bahwasanya bahaya orang berbicara tanpa ilmu, dahsyatnya orang bercakap tanpa ilmu. Di zaman Nabi SAW ada orang yang ilmunya sikit. Ditanya tentang hukum orang dalam keadaan janabah sementara ia dalam keadaan sakit. Ini satu orang sahabat Nabi, selepas perang kepalanya luka, kemudian dibalut, kemudian pagi-pagi dalam keadaan janabah. Dia tanya kepada yang lain, macam mana nih, aku nak solat subuh. Kata yang ilmunya ala kadar macam tu, katanya, kamu kena mandi. Katanya, aku sakit, bahaya ni. Kena mandi, kalau tak macam mana kamu nak solat? Dia pun mandi juga. Air kena kepada luka, luka makin parah, dia meninggal dunia. Jawaban salah boleh membunuh orang. Kata baginda Rasulullah, kamu sudah bunuh kepada saudaramu tuh dengan jawaban tuh. Macam zaman kita sekarang yang suka fatwa-fatwa mengarut ini kan, daripada fatwa daripada mana? Daripada Google. Ini pun dah jadi trend. Apa saja kita rujuk kepada Syekh Google. Tak tahu siapa yang bercakap di situ. Kita ada ulama di sini, kita ada jabatan di sini, kita ada rujukan ustaz-ustaz yang layak untuk diambil pendapat dan pandangannya. Tidak, tak mau dirujuk kepada Syekh Google. Siapa yang bercakap? Allahu a'lam. Walihada kata baginda Rasulullah, innama syifa'ul ayyi as-su'al. Kalau kamu tidak tahu, bertanya. Orang tadi sudah membunuh temannya karena jawabannya tanpa dasar ilmu. Bahaya bercakap tanpa dasar ilmu. Walihada, hati-hati tangan ini kalau komen dekat Facebook, khususnya hal-hal yang terkait dengan hukum-hukum hakam syarak, hal-hal yang terkait dengan isu-isu semasa. Kalau terkait dengan agama, jangan mudah komen kalau tak tahu apa yang dikomen itu betul atau tidak. Kata pepatah mengatakan, as-sukutu salamatun, diam itu selamat. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, cakap yang baik atau diam.
Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, sungguh besar bahaya kata-kata mereka. Ya salam, Allah menyebutkan salah satu organ yang paling penting dalam tubuh badan manusia, yaitu mulut. Kaburat kalimatan, bahayanya besar kalimat yang keluar daripada mulut mereka. Min afwahihim, daripada mulut mereka. Menunjukkan betapa bahayanya mulut ini, Nabi SAW memberikan penjelasan. Katanya, man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang boleh jaga untuk aku ambil janji kepada mereka. Siapa orang yang boleh janji kepada aku untuk menjaga dua, aku janji pada dia untuk dia masuk syurga. Insurans, kita insurans kan, ada insurans kalau kereta tu cermin masuk ke, tayar ke, wala apakah macam-macam kan, ada macam-macam grade pun insurans dengannya, yang cover entah berapa persen. Ini insurans Nabi bagi balasan syurga, tapi kita kena lakukan dua. Apa itu? Jaga mulut, jaga kemaluan. Man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahul jannah. Kata baginda Rasulullah, ditanya, ya Rasulullah, apakah amalan yang paling banyak membawa seorang pergi ke syurga? Kata Nabi, taqwallah wa husnul khuluq, takwa pada Allah, akhlak yang baik. Ya Rasulullah, apa amalan yang paling banyak menuju membawa seorang pergi ke neraka? Kata Nabi, mulut dan kemaluan. Al-fam wal farj, mulut dan kemaluan. Digunakan untuk apa mulut, dan pada apa kemaluan itu dilakukan. Zaman kita sekarang pelik, bukan hanya laki-laki dengan perempuan, sekarang pun laki-laki dengan laki-laki. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahimtum? Itu dua perkara yang menyebabkan orang boleh masuk syurga atau neraka. Bila menjaganya, maka jaminan masuk syurga. Bila tak menjaganya, jaminan pada dia masuk neraka. Mulut dan kemaluan. Makanya kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Mereka itu dusta pada kata-kata mereka. Siapa yang dikatakan dusta? Orang yang bercakap tanpa ilmu. Orang bercakap tanpa ilmu, kalaupun kata-katanya itu betul, dia dusta. Orang bercakap tanpa ilmu, walaupun menepati kebenaran cakapnya, dia dusta. Kan tepat kepada benar, ya, tapi karena bercakapnya tanpa tahu kalau itu benar, itu dusta. Kebetulan saja itu benar. Yang namanya kebetulan bukan hakikat. Orang bercakap kebenaran, dia tahu perkara itu benar. Rabbal alamin, ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.